Y 3. Hola, ¿cómo estáis? Aunque no sé por qué empieza así. Que os den por culo si estáis ahí confinados. Y que os den por saco, joderos. Qué lástima de pandemia. Cough on the Ridge. Este nuevo virus se expande rápidamente. No tiene vacuna, ni personas inmunes a él. Al tener una sanidad desmantelada y al temor del colapso, han declarado el estado de alarma y han aprovechado para sanear una economía que estaba haciendo aguas de nuevo, para que el rico siga siendo rico y el pobre siga siendo pobre, para que el altruista siga sin pagar impuestos y el desheredado siga engrasando la máquina. Cough on the rich. Tose rico. Escupe y vomita sobre él. Gracias. Bueno, tampoco es para tanto. Es que es un poema de mierda. Ya está. Venga. No, fotos no. Capturas tampoco. Bueno, vale. Una captura, venga. Titanes. Salieron de la tierra. Eran hijos del cieno. Quisieron ser los dueños del cielo. Rompieron con la tierra y devoraron al hombre. Titanes devorando todo, comiéndose los bosques, tragándose los mares, almacenando oro. Titanes devorando todo, tienen hambre y lo quieren todo. Titanes devorando todo, provocan guerras y provocan odio. Titanes devorando todo, la muerte es su mejor mercancía, la pobreza les alimenta y les da grandeza. Titanes devorando todo, devoran esperanza, defecan tu oprobio. Titanes, podéis ser titanes, y devoradlos a todos. Exterminadlos, son pocos y nos tienen miedo. Gracias. No me lo merezco. Muchas gracias. Gracias.